Atualmente, sidadaun sira ne'ebé halo tranzasaun ilegál husi liña fronteira Mota-Ain menus ona. Ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia tomada pose iha Kuartél Jerál PNTL, Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente Polísia Euclides Belo hateten, sidadaun sira ne'ebé komete illegal crossing ka tranzasaun ilegál komesa menus ona. Superintendente Polísia Euclides Belo mós informa husi períodu 2022 ne'e, UPF seidauk prende atributu arte marsiais nian iha liña fronteira. Durante ne'e, no, durante ne'e hanesan komandante unidade la fó informasaun lubuk ida tan ba média tanba sidadaun sira ne'ebé komete illegal crossing, tranzasaun ilegál menus. Menus ne'e maka ami la fó informasaun lubuk ida ba média, maibé ami informasaun diariamente, mensál, diária, semanál, mensál, ami sempre informa ba hierarkia komandu nian, para hierarkia komandu bele hatene katak UPF nia knaar ne'e la'o nafatin em koordenasaun autoridade sira. Durante períodu 2022, besik atu ba terseira trimestre, ita la prende atributu arte marsiais nian, tanba arte marsiais nia estatutu ne'e legaliza husi governu, ne'ebé sasán hotu ne'ebé ligadu ba sira-nia atributu arte marsiais nian, hatama liuhusi prosedimentu legál. Portaun boot ne'ebé maka iha ne'e liuhusi ne'ebá, selu taxa, tuir spek ne'ebé maka sira iha. Tanba ne'e maka UPF mós koloka iha Mota-Ain, Mota-Masin, Sakato no Wini para depois garante di'ak liután hodi sasán hotu ne'ebé maka hatama ne'e liuhusi prosedimentu legál. Labele liuhusi kotuk, liuhusi kotuk ne'e konsidera ilegál. Knaar ne'ebé Komandante Patrullamentu Fronteira hala'o iha liña fronteira hamutuk ho membru sira garante seguransa ba fronteira liuhusi patrullamentu vijilánsia iha koordenasaun ho autoridade sira munisípiu Bobonaro, alfándega, imigrasaun la'o normál. Iha biban ne'e, Euclides mós hato'o parabéns ba komandante emposadu sira hodi hametin nafatin servisu di'ak ho komunidade sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.